Abale, ifala hili KTV tabwera kuti tikuziwiseni pano kuti hey guys, Malawi Congress Party akuchitisa ma primary chisankho chachipulula komanso achipani cha DPP, komatu kuli kumenyana, kuli kutibulana, akumenyana atu IMCP okha kukwapulana. Tangu khani pombo kuti muonere pano pala hili KTV mmene zikukhalira, mmene zikuchitikira, koma tithandiza anebawo. Guys, mabaro pepa arenga ndani? Antoso. Arenga boza ndani? Antoso. Antoso. Sirila lola sekemene. Antoso asema baro pepa ajoba. Bakita mama ujena Antoso aba. Señora, akuluakulu ine ndamene ndili mwa mmodzi amene ndikadaphedwa nawo, ndiye apa ndakuponyani galimoto imene yang'ono wake wa Nyanda imene yayiphwanyira ayiswa chingwanje aphwanya magilasi onse ndunena pano. Ifeyo ndili nachita kuthawa nda Nyanda ndithu ndi zimenezo zimene ndikuwuzanizo zimene ine ndilili ndi imenenso ndinalilipo pa nthawi imene zimachitika. Apapa ndi roundabout ya pa 6 miles, anatipeza pa filling station apa 6 miles msewolo ya kumitundu apa, koma munatuka dzingwanje za mpepala osati masewera. Koma Nyanda onetsa kuti alamulira basi kwa ndame anawina ndipo amatsogola ndi mavuto ambiri alowendewi kupasi kwenikweni osaganiziranso. Moti ife apa tikungoyenda kumapanga survey chabe kuti uona kuti tateteza bwaji olemekezekawo ndithu, koma ifeyo apa patili safe zuma kwambiri. Chakwelamu kuva bwanji ku State House, ana anu zomwe munaphunzitsa zijatu ayamba kusengana okhaokha. Malo moti akatema chipani cha DPP akateme nake ayamba tukutemana okhaokha, koma ziyenda achimwendo banda kumeneko ndachakwerawo zitithandiza ma primary election tumwamva azizanu takuchita mwasangala zosangalasa zobeba, koma ino a Congress Party zingothera ndewu. Kodi muzikhalira yomweyo? Koma kumeneko ana anutu okhaokha, ana anu mwalera nokha, mwaphunzitsa nokha. Kongresi azanu twa DPP ndamenewo akuchitisa zisankho zawo zachipulula zabata ndi mtendere, ndamwetulira ndasekererana ndanyadirana. Pamene inu mungokhalira kusengana kutemana zipindulira chani? Ana atati twagwirizano akuchita zinthu mwamtendere mwabata. Inuyo kumeneko neba ukuva bwanji adako angosengana Kangata pe kukhozekera kutenga boma pa 16 September ndi bambo wake. Kodi mwakhozeka ku State House kumanga mofaya zafusa? Kodi lahiri kumanga chani kuti kokole timagwinya tataoto amwana bveka akubwera kumeneko ndatati achina chisale Kangata akubwera ku State House ko. Tenganani ndi family yanu yonse, bwererani kukasiya mwaba kokwanira, mwasokoneza ziko kokwanira kwanu kwasala kungomanga akatundu anuwo ena aduseko, atupere muluza aduseko, akabambe akhaleko. Disumukuza kuti akabamba akhozeka kukakhala ku State House, amwana bveka akhozeka nda adadi uku chipani cha nkhazacho chipakire chizipita. Zimenezozo azikachitira kwawo osati ku nyumba ya chifumu. Unali ndine pano wala hili KTV mofaya.